Сывлӑх сунатӑп Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗ Виктор Николаевич Дмитриев. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ кураканӑм. Салам, Мальвина Владимировна. Питӗ хавас сирӗнпе ҫак студире паян пулма. Тӳрех паллӑ сирӗн кӑмӑл-туйӑм лайӑх, мӗншӗн тесессӗн кӗҫ-вӗҫ Чӑваш Ен наци радиовӗн никӗсленнӗренпе 10 ҫул ҫитнине халалланӑ уяв пулать. Ҫапла тӗп-тӗрӗс. Эпир эфира тухма пуҫлани ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче шӑп та лӑп 10 ҫул ҫитет. Ҫак 10 ҫулта туса ӗлкернӗ ӗҫ-пуҫ пирки ыйтса пӗлес килет сирӗнтен. Малашнехи малкай тӗллевсем пирки те. Малтанлӑха аса илер-ха, Чӑваш Ен наци радиовӗ пӗрремӗш хут радио итлекен патне ҫитнӗ чухне мӗнле хумпа ҫитнӗ, мӗнле кӑларӑмсем пулнӑ? 10 ҫул каялла Чӑваш наци радиовӗ шӑп та лӑп ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче Чӑваш наци библиотеки умӗнче Иван Яковлевич Яковлев патриархӑн палӑкӗ умӗнче уяв пынӑ вӑхӑтра пӗрремӗш хут эфира тухрӗ. Вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн пӗр хум кӑна пулнӑ. 105 те 0 FM. Вӑл Ҫӗрпӳ хулинчи передатчик урлӑ пулнӑ. Каярахпа вара Йӗпреҫ поселокӗнчи передатчик урлӑ 72 те 41 УКВ хумсем ҫинче тухма пуҫларӗ. Тӗрӗсрех каласассӑн 2 ҫул та ҫитсе пырать. Эпир Хӗрлӗ Чутай салинче ларакан передатчик урлӑ та тухма пуҫларӑмӑр. Кунта 106 та 7 FM хумсем ҫинче. Паллӑ пулӑм ӗнтӗ вӑл. Шупашкара тухни. Шупашкара тухма пуҫларӑмӑр. Шупашкарта кӑна мар, тата Ҫӗнӗ Шупашкарта та. Кунта эпир халӗ тухатпӑр 95 те 9 FM хумсем ҫинче. Ку чӑнах та Чӑваш наци телерадиокомпанийӗшӗн кӑна мар ӗнтӗ, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн вӑл ҫав тери пысӑк пулӑм. Чӑваш Ен наци радиовӗн кӑларӑмӗсене республика тулашӗнче те итлеҫҫӗ. Тӗп-тӗрӗс. Пире ӗнтӗ халь тарелка тетпӗр, спутник тарелки. Унпа та усӑ курса. Унпа та усӑ курса итлеме пулать. Тата интернетпа та. Ҫапла, спутник тарелкипе ӗнтӗ тухас пулать радио текен пускӑча пусас пулать те, вара унта вӑтӑрулттӑмӗш кнопкине кӑна тупмалла. Тупас пулать те, вара Чӑваш наци радиовӗ янраса каять. Чӑваш наци радиовӗн тӳпипе пирӗн тӑван чӗлхе халь тӗнче шайӗнче янрать. Ку ӳстерсе калани мар. Мӗншӗн тесессӗн интернет уҫлӑхӗнче ҫак хумсемсӗр пуҫне итлеме пулать. Ҫапла вӗт? Тӗнче шайӗнче итлеме май пур пулсассӑн кӑларӑмсен шучӗ те сирӗн питӗ пысӑк пулмалла. Чӑнах та, эпир пуҫласа ярсассӑнах ӗнтӗ ҫав тӗллев лартнӑ. Юрӑллӑ, кӗвӗллӗ радиостанци кӑна ан пултӑр вӑл тесе, вӑл калаҫу формилле чуна пырса тивекен кӑларӑмсемпе тулли пулмалла тесе. Массӑллӑ информаци хатӗрӗ пултӑр тесе. Вот. Ӗнтӗ пӗтӗмпех кӑларӑмсен ячӗсене каласа хӑварасшӑн мар, мӗншӗн тесессӗн вӗсем утмӑла яхӑн. Чӑвашла та, вырӑсла та. Аха, ӗнтӗ пирӗн 80% чӑвашла тухса пырать. Юрӑ-кӗвӗ ӗнтӗ пирӗн пач та 100% чӑвашла тухса пырать. Пирӗн вырӑс юрӑ-кӗвви ӗнтӗ вӑл енчен те унта Раҫҫей кунӗ пулсассӑн эпир кӑларатпӑр вырӑсларах ӗнтӗ юрӑсене ӗнтӗ. Анчах та пӗтӗмпех пирӗн 100% ӗнтӗ вӑл чӑваш юрри, кӗвви. А кӑларӑмсене илсессӗн, паллах, унта пирӗн ытти ӗнтӗ 25% вӑл вырӑсла. Вырӑсла пирӗн кӑларӑм тухса пыраҫҫӗ. Тата пирӗн ҫавӑн пек лицензи тӑрӑх пур тата тепӗр 5% ӗнтӗ. Ют халӑх. Ют халӑх мар, пирӗн республикӑра пурӑнакан туслӑ халӑхсен чӗлхипе тухса тӑмалла. Виктор Николаевич, кӑларӑмсем пирки пӗр-ик сӑмах калар-ха. Ача-пӑча валли те пур, аслӑрах ӳсӗмрисем валли те пур. Пуррине те ҫырлахтармалла кӑларӑмсем пур. Тӗрӗс, тӗрӗс. Кунта калас пулать ӗнтӗ, эпир витха патшалӑх массӑллӑ информаци хатӗрӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ӗнтӗ пӗтӗм радио итлекенӗн кӑмӑлне каймалла. Ачасем валли те, аслӑраххисем валли те, шкул ачисем валли те эпир ӗнтӗ унта кайран студент, ытти унта ӗҫлекен ҫамрӑксем валли те, ватӑраххисем те, хӑлхи илтменнисем валли те тесе каласшӑн те, ну, ватӑраххисем тесе калап-ха. Мӗншӗн тесен вӗсем тен утса та ҫӳреймеҫҫӗ, анчах та вӗсем радио итлеҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӑл ӗнтӗ хӑйне майлӑ чун апачӗ тен вӑлаха. Чун хӑвачӗ. Вот. Вӗсем валли те пӗр ятарлӑ кӑларӑмсем тӑватпӑр. Паллӑ ӗнтӗ, ача-пӑчасем валли те кунта пирӗн ятарлӑ пирӗн редакторсем ӗҫлеҫҫӗ, аслӑраххисем валли урӑх редакторсем, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем валли урӑх редакторсем. Ӗҫ-пуҫ вӑл йӗркеллӗ пырать, мӗншӗн тесессӗн сирӗн тӗрлӗ уйрӑмсем пур. Литературӑпа ӗҫлекеннисем пӗрисем эсир калашлех, ача-пӑчасемпе ӗҫлекенсем уйрӑм. Уйрӑмлӑхсем пур сирӗн, ҫапла ведь уйрӑмсем. Хыпарсен уйрӑмӗ пур. Пур. Юрӑ-кӗвӗ уйрӑмӗ пур. Литературӑпа илемлӗ кӑларӑмсен пайӗ пур. Пайӗ пур. Ял хуҫалӑхпа ӗҫлекен, экономикӑпа ӗҫлекен пай пур. Патриотизмпа ҫамрӑксемпе ӗҫлекенни вӑл та пай. Ҫапла ӗнтӗ хӑйне майлӑ. Ну, унта пӗр ҫырса хуман ӗнтӗ пӗр ҫамрӑк пай тесе, пай тесе, пай тесе. Анчах та палӑртса хунӑ ҫынсем ҫавӑнпа ӗҫлеҫҫӗ пирӗн ятарлӑ. Малашне мӗнле тӗллевсем лартатӑр хӑвӑр валли? Малашне тӗллевсем... Мӗн туса ҫитермелле? Малашне пирӗн тӗллевсем, ӗнтӗ ҫыхӑннӑ пирӗн хамӑр республикӑри общество политика пурнӑҫӗпе. Мӗншӗн тесессӗн питӗ нумай улшӑнусем пулса иртеҫҫӗ лайӑх енчен те, хыпарсем пирки каласассӑн та ӗнтӗ вӑл ахаль пирӗн вӗсене анлӑрах ҫутатса памалла. Эп каларӑм те, пирӗн массӑллӑ информаци хатӗр радиостанци вӑл калаҫу жанрӗпе йӗркеленсе пырать. Юрӑ-кӗвӗпе кӑна мар, калаҫу шайӗпе ӗнтӗ. Интервьюсем те пур, сире аналитика, репортажсем те пур. Аха, ҫав тери вырӑнта хатӗрленӗ репортажсем те е районсенче пирӗн пурлӑ штатра тӑман корреспондентсем. Нумайӑн-и вӗсем? Хальхи вӑхӑтра пирӗн ӗнтӗ 7 район тухса пырать. Малтан вӗсем нумайрахчӗ ӗнтӗ. Кӑҫал тата нумайрах тесе шутлатӑп ӗнтӗ, мӗншӗн тесен ҫак республика сасси кӑларӑм вӑл халь кӑҫал грант та ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑнпа эп шутлатӑп, пирӗн вӑл ҫав географи республика сассин асланса пырать. Татах сарӑлать тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Кунта вырӑнта ларса ӗҫлекен корреспондентсем, журналистсемсӗр пуҫне районсенче ӗҫлекенсем те пур сирӗн. Пур. Чӑнах та вӗсем пире пулӑшаҫҫӗ. Районти хыпарсемпе паллаштарсах тӑраҫҫӗ. Тӑтӑшах, кашни эрнерех тухса тӑраҫҫӗ. Чӑнах та ман вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑнах та пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Эфира пуянлатнишӗн. Эфира пуянлатнишӗн. Чӑваш Ен наци радио вӑл талӑкне 24 сехет калаҫать. Кунта, паллах, халь малалла хамӑр калаҫӑва тӑсса ӗнтӗ вырӑнта ларакан корреспондентсемсӗр пуҫне тата радиопа, телевиденипе, ял хуҫалӑхпа, экономикӑпа пач ҫыхӑнман ҫынсем те килсе ӗҫлени тӳпи пур. Ҫапла ведь-ха, эп ҫӑлтӑрсем тесе калатпӑр, эпир вӗсен юрӑҫсем пирки калатпӑр. Вӑл та ведь пӗлтерӗшлӗ. Паллах ӗнтӗ, паллах. Чӑвашӑн илемлӗ сасси вӑл юрӑ-кӗвӗпе те палӑрать. Палӑрса тӑрать. Пирӗн ӗнтӗ обществӑпа политика кӑларӑмӗсӗр пуҫсӑр тата нумай, чӑнах та искусствӑпа, культурӑпа ҫыхӑннӑ передачӑсем те пур. Вӗсемсӗр нимле те май ҫук. Мӗншӗн тесессӗн эпир чӑвашлӑх мӑнаҫлӑхне чин малтан ӗнтӗ кӑтартса пыратпӑр ӗнтӗ халь вот культура е спорт кӑларӑм, спорт кӑларӑмӗсем урлӑ. Ыттисемпе те ҫыхӑннӑ ӗнтӗ. Анчах та чӑваш ҫамрӑкӗсем хӑйсене чӑваш тесе палӑртас пулсассӑн, вӗсем икке пӗрремӗш итлесшӗн чӑваш юррисене. Хальхи кунпа килӗшӳллӗ юрӑсене. Е, чӑнах та, вот ҫавӑнпа эп каласшӑн пирӗн ӗнтӗ радиора ҫак юрӑ-кӗвӗ хӑйне майлӑ питӗ ала витӗр тухса эфира тухать. Эфира. Суйласа илсе кӑларатӑр эсир вӗсене эфира. Тӗрӗсех калатӑп-и? Тӗрӗсех. Ну, эп каласшӑн мар, кунта пирӗн ҫамикех тесе художество совечӗ тесе каламастӑп, анчах та пирӗн музыка редакторӗ ӗнтӗ тата икӗ виҫе ҫын палӑртса хунӑ, вӗсем ӗнтӗ суйлаҫҫӗ. Ӗнтӗ тата эпир ӗнтӗ радио итлекен шухӑшне те шута илетӗр. Шута илетпӗр. Мӗнле ыйтусемпе тухаҫ сирӗн пата? Пирӗн критиксем питӗ нумай, радио итлекенсем ҫавсем. Хӑш-пӗр чухне мар ӗнтӗ шӑнкӑравла пуҫлаҫҫӗ те ҫуршар сехет пире. Ӑнлантарса параҫҫӗ. Критикӑллӑ замечанисем, теп пӗринте хайӗ асӑрхаттарусем парсах тӑраҫҫӗ. Вӑл пире питӗ кирлӗ. Е пара вӗсем шӑнкӑравласассӑн ӗнтӗ ҫырсах пырап. Ҫырсах пырап, мӗн пирӗн ылмаштармалла, мӗн пирӗн ылмаштармалла, мӗн ылмаштармалла. Анчах та пурне те юрама май ҫукка. Нимле те май ҫукка. Ҫамрӑксене ӗнтӗ ку пӑшӑрхантарать, ку илӗртет. Ваттисене урӑхла. Совсем тӳнтерле те пулма пултарать ӗнтӗ. Эпир ҫакна та шута илетпӗр ӗнтӗ-ха. Вот ҫавӑн пек пирӗн радио пулни ӗнтӗ вӑл тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсемшӗн ҫавӑн пек ӗнтӗ пурне те пӗр вӑхӑтра юрама ҫукка. Эп каласа Анчах тӑрӑшмалла. Тӑрӑшмалла, тӑрӑшмалла. И пирӗн радиона итленӗ чухне ӗнтӗ кнопкине те пусмалла ҫав радиона ҫав вӑхӑтра ҫав кӑларӑма итлес тесе ытларах ҫавӑн пек пулмалла тесе шутлатӑп. Ун валли эсир ятарлӑ программа йӗркелетӗр. Ӑна хаҫатсенче те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Калӑпӑр, утмӑлти кинеми е 15-ри ача пӗлет, ун хӑҫан радиоприемка ҫутмалла тӗрӗссипе. Ҫапла, ҫапла. Эпир ирхинех каласа хӑваратпӑр хамӑр анонссене, передачӑсен анонсӗсене. Хаҫатсенче те вӗсем пур, интернета кӗрсессӗн те пирӗн пур вӑл. Кунта ӗнтӗ ҫавӑнпа суйласа илме пулать. Каларӑм-ҫке, пирӗн радио вӑл калаҫуллӑ жанрпа ӗҫлет. Ҫавӑнпа пирӗн юрӑ кӗвӗ кӑна мар унта, вӑл хӑйне майлӑ фоновый радио мар вӑл пирӗн. Ӑна итлемелле. Итлемелле те ӗнтӗ чун патне пымалла вӑл. Ӑс патне те. Ӑс патне те пымалла. Унта пирӗн ҫав пек кӑларӑмсем ытларах. Виктор Николаевич, ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче питӗ пысӑк уяв пулмалла. Мӗн кӗтет куракансене те вӑл шутра, радио итлекенсене те каласа пар-ха. Ҫав кун мӗнле иртӗ? Пӗрремӗшӗнче вӑл уяв, вӑл чӑваш чӗлхи кунӗ, палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхи кунӗ. Ҫавна халалласах ӗнтӗ эпир тата хамӑрӑн наци радиовӗн 10 ҫулхи ҫавра ҫул каҫне йӗркелес терӗмӗр. Вӑл иртет Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче. 18 сехет ҫурӑра пуҫланать. Паянхи калаҫушӑн Виктор Николаевич сире питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Аса илтеретӗп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, Чӑваш Ен наци радиовӗ ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 10 ҫул тултарать. Ҫакна халалласа йӗркелекен уяв пирки, унччен тунӑ ӗҫсем пирки калаҫрӑмӑр та эпӗ Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗпе Виктор Николаевич Дмитриевпа. Ҫакӑнпа хамӑр калаҫӑва вӗҫлетпӗр, эфирта тепре тӗл пуличчен.